Atong kethek, tadi ni pen, detective point of view, procedure, procedure. So, pini lapu-an amei hai puha, pulo jero, ada pini hari ini bang, ada pulo jero. Di kechengsi ada ni puji pakai pini elected member atum kami lapu-an amal, mereka tong tek pakai ini hin kan suruh pakai itu, tapi alanglitum halaso rat along lam ta pini halaso responsibility mate arpu pen abangke keterek rek kedo sing di pun ta kesoro pajir kechengsi abangke. Lapen adun thola abangke PGR, VGR alongle alam abangke chengsi abangke dak ke aron doma abema pule kelang aphan tenge kali pun di pudi. Kechengsi ke kesung akhei lapen kesung adet aphan akesung doma abema. Hala abang kita aphan ni. Tapi hala a demography mati kita aphan. A demography lang lo kotate ningkan ke aphan ladak Karbi atum a population ta kuri kre India ka puji lapen dak Hindi speaking atum lo kita dak ke kuri kre pho angka population tu. A demography kita selalu. Pulote dak jongsi eviction abang klemkle pulote lake, iprak lake, akesung ning long ta lake. Aki piti ma kok tap lake piti, mok kok lake. Iprak ke jongsi long klemkle pulote. Aki ke lang ke lake, klemkle ko. Kali pulote piti ya kan? Lapen. Lapen, lapen ke pholam lake. Kre pho arni a dut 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 pen kesong lo, kachesong aklam lo, MPN hai kabang lo, MLA hai kabang lo. Halaso kachesong aklam lo, alanglitum ningje tekang lo. Eviction abang klem pen na, lapen keklem dia, hala ke song ko-an, kethek kere ko-an ilitum ketok pen pen chingkinang lo. Halaso a proposal, Council pen kipi a proposal apinpur alam ke, kachesong atum ta lake tenglo. Kethe alam alangli, Sarthe Kangchon le long pen, there posik lo March throksi arni eviction klemji pu alangli lamchak kipi tekang pini la pini lo, hala pen pen atum ya, pi posik pen pen atum lo, alangli kipi tekang, hala ka bai ka dong ni. Neli ningje ke alangli ningje, lapu bitu pini la ka dong. Lapen, alanglitum a proposal keteng, hala suhut rat akan dapat Samsung. Hello? Rat akan dapat Samsung pik aning kichi saise. Sima reng mata kesong ni bang pengang tibu. Seta alanglitum a proposal ka, alang udu, pini ma keso ma non ma kali puja kali kemi si kali. Alanglitum a pinpur ta ahok lo, tingkai ni, ahok lo. Hala sola ma udu a logic lo, udu ilitum ta tengsi, rat akan dapat Samsung. Ilitum tingkai ni na pukul na. Halaso ilitum lamchak kipi tekang lo. Mo jongsi council atum katingbai aphan than hit, lapen eviction klem nang ko koi kedet, mo lapen nelitum methang alamsi, hala katingbai ketang pen hala mati ketok tip ko ke lamchak kipi tekang hala. Rata ikoi lo, laso dak katingrum pen dak ketap lo. Ingkoi arni nanglelo, ingkoi arni nangle pen dak apok ne kethek kere ketong tet pen chingvai lo, inut rat amonit ta eviction klem nangne pu jok an yetar nanglelo. Karbi Anglong arlo ko-an ma kethek kere keto-an chingrum thai, apok ke ta eviction klem nang orang si chikoi pa. Halaso ning arong pen, neli ta neli ne pi pudun lo. Pini council atum ta isi arni ma thatu arni ke-ang dulu ko halaso amek pini ta pudun lo. Laso thi kangbong kangbong lo, election dokok lo, election kote model code of conduct lang nangji, election ke conduct ke pen lo. Lahai neli pini lo. Laso kote alam ta pu, inghong dun bom lo. Kanghong nangji aphi jok sito, ari jok jok sito, lo ta inghong ko. Aphi ari pin inghong, aphi dokok kote inghong lo. Election dona, inghong ko inghong bom lo. Aphi council atum aphan kubom kubom pen alanglitum apor en bom lo, apor nang kachinilo. Athema he apar tutu ke pakai si ke mane kata pulo, dak ke pine bulldozer apor ta pele ke mei kali, port inut hai pele ke mei kali, port bom tum nang lapen dak bulldozer ke pada excavator lapen kaprek kaprek dak hitung hitung motor nang. Chok lo, apor nang kata mana nang kakai hitung hong lo. Apor pilo. Lapen aphi kangkong nangkong apor pibom lo, aphi abang ke eviction notice pilo. Ningkre pho anpor, pi ri chitru kita ke tereng nai ko. Ningkre pho kipi abang ke neli hin pen kata teng lake. Apu tan dam de bon. Ningkre pho anpor, lapu-an alam kosonlo pi ri chitru ke. Kopine alam kudu channel mati, ni sikera pho kusita, siklo yon kusita, ajono. Eviction notice pilo, eviction notice pidet ke dak ke, eviction na klem kedetlo. Klem kedetlo, kota ke rat kopine jatna projoine pen ladak, PGR along lam na kopine abenar ko dalam lo, pin moi moi, lake jo thek mati. PGR along le kota pini le tara pini lo, kopilo laso flag pin moi moi ladak kian kope. Ingthek phun, arthit. Ingsamri kata. Ingthek phun lo dojolo dukli lo. Thang action ta thang reaction ta dukli lo. Padi ini kan ilang kope dukli lo. Laso reaction itu ada deh. Komat lo, komat lo ke. Reaction apa nih? Lapen laso aphi CEM abang, pherangke amei talo, pherangke amei lo kaningje ko abang ke, nelitum eviction abang klem udah lo, eviction keklem udah aphi abang ke ladak stay order keklem. Stay order atum dong abang aphi abang ke, boni ko ini kan. PGR along le long dong abang lo ke, don suri nian dak lo. Don ingkoi ra hini alam pen si rat atum kepadu abang ke, dak abang ke, stay order keklem. Don ingkoi ra hini aphan pingkok ladak, don pharo ke sirkep selang dak ko le sirkep sirkep. Hala po question ka malo kethak ko. Lapen eviction keklemji aphan gari motor lo nang, tangka mahal lo nang, force lo nang. Apa lo dulu? Force kehang, police military kehang, alu ka theklong lo. CEM abang ta, jeka, Chief Minister abang ta casual response. Thang ka serious ka serious, thang thik ko tabe. Ami counter lo pa su pi jela hai ni, pi je songta order ani je hai ni jela. Casual response, thang ka abang ta. Councillor lo pa asu mane kopilo alam nang ke nangka. Dak council atum abang ke, atum abang ke dak, stay order abang ke, atum ke, atum ke, atum ke, atum ke, atum ke. Nelitum council atum eviction klempo pu tangte nelitum police, military force nelitum pipo pu tangte alam, alam. Alam tangte lo, kehang, kehang, police force kehang, alu le, police force dan pipit wa, alu le, le, kehang, le. Lapu lapen alam abang ke, asam ni. Lasi aphi, do kami na tik lai lo. To, don suri hini kathar-ji aphan ke apor lapen jakong nangji lake angkur kedo alam lo. Itum ta chini dolo, pikir meten. Sita, haladak, apotsi beha bepar ta non kaklem non bom lang ma. Kopi apotsi non ta sai si kilong bom lang ma. Halaso alam ke, komat lo kethak. Jong latum aphan dak pen kale deng nangpo, dam deng nangpo, pulo tangte kopisi ladak, itum keklem bom nang lang, kopisi dak dak kebom nang lang. Nangpo latum meten. Mo arki thona ko latum. Lapen monit kepha ke, dak methang ning hang ning kali. Ilitum ke chopha, neli puji ke. Aphi Karbi atum Lungbari along pato, Rongti along pato. Monit monor atum ke hem rit kachikim nang konat lo, me lang konat ma kelong ke joike hadak hem rit kim nangpo. Jongsi itum ta, ba ta pabek lo, king-ok ta poroi lo, sai ta papikin lo, hitik ma ta pakin lo, sakuri ta paklem lo, boreng ma ta pi, ajat ta klem lo, ta gangkong ko lake. Kangkong ko, keterek lo. Kangkong ko, pi apotsi laso abang than thidam. Than thik thik ra kejak kangkong ko. Lasi, neli kechengsi, don ta apor lam ko ko si mo, si si, si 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 si. Chorek lo.